Good morning. Tuni zingin ah, hih channel panin ah FIFA feedback tuzan a hong kisui Spain te le Belgium te tawh kisai tawmkhat gen ding hi hang. Tuzan Kawlgam hun zan nai 1 le a lang hun panin ah Spain te le Belgium te quarter final ah amau hong kisui uh hi in ah, Spain ten zo hi. Spain ten Belgium goal 2 goal 1 tawh zo in ah, Belgium te pen amau a ding lametna om nawn lo, sep ding bangmah om nawn lo, a ciah thei ta. Spain te semi final hong kisui dingin France tawh hong kisui ding hi. In a zen France bel hong lel kha lel in cin, France a lel uh le amau a thumna kituh khat vei sui thei lai. A zawh lel a a khatna kituh sui ding, a lel lel a a thumna kituh khat vei sui dingin Spain ten puai nih sui hamtang lai ding. Tua mah bangin a zan ni a zo France te zongin puai nih sui hamtang lai ding hi. Tuzan pen Belgium te zong hoih mawh lo ding hi ci a, a kilam en mahmah hi in ah, ahi zongin Spain ten hong zo hi. Belgium te thanemna bang pan hong kipan hiam cih leh amau i team leader pa, a makaipi pa uh hong ding zo nawn lo, ci mai ni maw, bawlung hong suisuak zo nawn lo in ah hong kilaih. Tua pan kipan Belgium te i bawlung kimawl dan pen a rhythm khat mate, a maisi ciat ngingia kimawlna khat hong kisia in ah, bawlung ngahna gen leng Spain ten 68% bawlung hong ngah in ah, Belgium ten 32% khawng bek hong ngah in ah, a zah nih sitset, Belgium te zah nih sitset Spain ten bawlung amau hong control uh hi. Tua pen a masa pen Belgium te i thanemna hi. A nihna ah Belgium te i goalkeeper pa, Gutama pa pen hong liam leuleu in ah, Gutama pa hong kilaih leuleu. Tua ciangah tua Spain te minute 88 a goal khat a khup zaw bang na en kik leu cin, Spain ten tua goal area i a pualam pan a suih ziau ahi ve. Belgium te goalkeeper pa kilaih khin ta. A deih penpen zaw hi nawn loin goalkeeper a thak zaw in cini a lut thak zaw in tua bawlung pen man dinga, man cip dinga hi ahi ve. A khut tawh khahkhia in ah, tua tuk kik pen Spain te khat in a suih ciangah hong khum in ah, tua tawh Spain ten Belgium pen hong zo suak hi. In goal mai a goal a ngah lian loh hang gu pauh a suih limlim pen Spain ten 17 vei bang nei in ah, Belgium ten nga bang hong nei hi. Tua ciang tuzan zong pawlkhat in en ni in ah, ken zong tawmcik en in ah, ahi zong hih tegel bel et loh hang phamawh khol lo cih dan pian a ka ngaihsut pawl in ihmawh suak ngaungau lo ahih ciangah mate, minute 15 tang khawng ka et khit ciang khawl kik in ah, kuan langkhat ciangah kimawl hi mai. Spain ten kuan langkhat ciangah kimawlpih in ah, Belgium pen tuzan in ah amah a hehpih huai dinmun dong a tung hi. Amau i captain pa khawl, amau i special goalkeeper pa khawl, tua pen 2-1 tawh hong lel in ah amau hong ciah thei hi. Spain pen tu kum a khatna ngah thei dinga mi tampi in a lamet hi in ah, tun pen tua hong zo ahih manin amah zong semi final hong kimawl ding hi in, tuzan a a zawh man bekbek in ah dollar million 8 bang ua a khangto hi. Dollar million 8 bang ngah ding, dollar a ngah ding vekpi pen million 39 bang pha hi. Tua ciang zantak a khat in hong comment na ah, sia, hih World Cup a bawlung a kisuite limlim in mi khat in a US dollar teng 3 kim bang a tawm pen ngah ding ci-a kigen hi, ahi mah hiam ci-a kigen in ah, tua dollar tun Spain te bang dollar million 39 bang ngah ding ci leng, bawlung sui mi 10 le mi khat in hawm le pen dollar million 10 tek bang a ngah ding ahi ve, mi khat in. Tua ciang ua group stage khawng pana paikhiate zongin pen dollar a teng kim bel cing ciat uh. Ahi zong bawlung kisuihna tua dan a kei upmawh in maw, kimawl khawm lo ding. Bang hang hiam cih leh bawlung team khat a kimawl theih nang a mi 10 le mi khat tawh a kicing hi peuhmah lo in ah, i gen zelsa a neipiahte, neipiah i cih zong nih le thum tampi om, tua ciang reserve zong tampi pai, tua ciang zatui lam tawh kisai, tua ciang hotel a nasem ahi zong mi a lompi a vanleng tawh a pai hi inah, ei i muh lian bel bawlung kuin sunga ong kisui, ong kihel mi 11 teng tua diakdiak a a kimu hi in, pahtawina ahi zong sum le pai a neih ngah uh ahi zong ciangin ah a tampi kihawm ding hi. Ahi zong bawlung suite bel sum bang kipiakna om le a tamzaw deuh bel kipia in cin, tua danin kikhen ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ciang khat in hong comment in ah, nang, Sia Thang Bawk, nang bawlung pawi thu nong gen ciang muh nophuai deuh le kilawm hi, et tha nophuai sak lua teh, hong ci se in ah, tua zong ka lungdam hi. In World Cup hun hi in bawlung pawi thu i gen teh, Sia Thang Bawk, nang na gen ciang bawlung pawi ka et tha dah tuam ve aw hong ci leu cin bel tua bel thu gen thei nai lo cihna hi in mate. In, nang na gen ciangin ah tha nophuai hi, et nophuai sak teh ci-in ah hong comment ahih manin ah hih hong comment kiau maw, Cing Nuam tungah zong ka lungkim peuhmah hi. In, tuzan ciangin ah Norway le England hong kisui ding, zingsang nai 3 le lang Kawlgam hun ah hong kipan ding hi in, tua bel muh nop mahmah in teh. I gensa in bang hang hih Belgium te khawng, Morocco te khawng siam mah napi in a khat bang cia tua za mate hong madawk to zo lo hiam cih leh amau kiangah fighter kician om lo. Belgium te kisung panin ah bawlung siam a minthang tua pa hi cia i gen ding om lo. Morocco kiang zong om lo, Egypt te kiang a bel Salah bel om sam in ahi zong leitung bup theihpih a minthang om zo lo. Tua hang amau pen a team a siam leiliaite napi in a madawk deuh om lo ahih cianga a lawhcinna uh pen tua zahpi a sang lo. Tun tuzan zingsang nai 3 le lang ciang kimawl dingte pen bang hang et loh phamawh hiam cih leh Norway le England hi in ah, Norway te kiang a minthang Haaland, goal sagih a khum pa hi. Messi leitung bup a minthang pa zong goal giat hi in ah, Mbappe zong goal giat bek hi in ah, Haaland pen tun Norway tawh, England tawh kisui ding goal sagih a khum pa hi in ah, a team bup a siam bek hi lo, tua dan a madawk khat om. Tua ciang a kidempih ding England te zong Harry Kane a minthang hi in ah, amah zong goal guk hiam aw khat, goal guk goal sagih hiam aw khat ngah khin. Tua hi in hih teng gel pen muh nophuai ding in ah, Norway zong tha pia tampi om, England zong tha pia tampi om. In kuan a zo ding hiam bel kigen thei kei. Norway in a zo mai tam cin lamen ing, ahi zongin ah tua dan in mate, a thuk luan gen lehang i fan i thapiak kibang lo ahih manin ah tawmkhat i lungsim kituak lo thei. Tua ciangin ah zing ciang mah maw, zingsang nai 7 le langin ah Argentina le Switzerland hong kisui leuleu ding in ah, Argentina bel pawlkhat ten FIFA tina zong ci-in ah mate, FIFA le Switzerland a kisui ding hi cin. Tua Argentina te i Egypt a gualzawh dan le Egypt te thu tawh kisai ah kinialna tam lo mahmah. A FIFA makaite sung nangawn phial a ci mai ni, tua ahih kei leh leitung bup theihpih khohte nangawn in zong FIFA te in gamtat dan kilawm lo hi a ci pawlkhat om, kilawm mah hi a ci zong pawlkhat om. Pawlkhat ten, ciamnuihna zong i channel pan gen thei zel hi ve. Bawlung i lelh ciang daite a mawh a ngeina hi. Ei siam loh nai lo na daite a mawh a zel hi cih mah hi in ah, Egypt ten a lelh uh teh a diakdiak daite hong mawhsak uh hi. Tua in Argentina pen dai in gum ding hi cih dan pian a, Argentina i gualzawhna pen dai in gup hi cih dan lamah hong pai in ah, zingsang ciang zingsang nai 7 le lang Argentina le Switzerland hi in teh, kikhop hun lian phial tawh hong kituak to ding ahih manin ah, hih pen live a en kha kitawm ding hi Kawlgam lam pan. Kikhawm lo liang a a en zong bel om kha in cin Argentina fan te diakdiak in. Ahi zong kikhawm a, amah i replay maw, dam a hong kilah kik le tua ciangin ah et pan ding zong thupi ding hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. In tua ciangin ah July kha 15 ni zan nai 1 le lang ciangin ah tuzan a zo Spain te le France te hong hi ding a, i gensa mah bang France te pen a khatna ngah dingte ahih manin Spain pen hong zo lel ding hi. I gensa mah bang Spain te sungah leitung bup theihpih a minthang valval lian om lo in ah France te sungah Mbappe na na om, goal a khup loh hun om lo, khum hamtang den. Tua hi in hong lauhuai to ding hi ci-in a gen nuam hang. Tuzan a kisuihna mun bel ahih leh, Los Angeles Stadium hi in US gam a kisui uh in ah mi 70,000 bangin bawlung pawi en a a na pai hi. Ticket khat ciang tuzan a kisuite level panin ah a tawm man penpente dollar 1000. Tua panin ah tawm khat tutna nuam zaw deuhte dollar 4000 panin ah 8000 hi khin ta. Tua pen FIFA i official a zuakna mun. Dollar 4000 cih pen ei sum a teng 160, 70 kim pha ding. Dollar 8000 ciangin ah teng 300 val pha ding. Tua ciangin ah a tutna nuam penpen, a hoih penpente pen dollar 12,000 val man khin ta. Tua ciang tua teng pen FIFA te official a zuakna mun maw. Tua lo ken ticket khat ngah ding. Ticket khat ngah ding, zuak kik ding online pan. Na et nop uh leh ka ticket hong zuak ni ngei, tua dan a kizuakte le bel tutna khat ciangin ah dollar teng 10, teng 10 pekpek pan a tungsiah a man khin ta hi. A en ding zong ol lo maw. En iat ziaute tua naupangte khawng tua ek le innkuan vaidan khawng a pai in nuamsa mahmah hi cih pen mihaute i tua dan a hun nuam lah a paina uh hi in ah dollar tawm lo a kipia hi. Tua final hun ciang bangin pen ticket man pen khan pia khangto ding hi. Tua ciang tuzan a Belgium le Spain te kisuihna bel Belgium ten a lelh ciangin a buaina piang cih bang om lo hi. Nungang kisui Egypt le Argentina ang kisui Egypt ten a lelh ciangin ah mun pawlkhat a buaina piang, kivuakna nangawn piang, a vante kisusia buaina tampi piang hi. Tua ciang France le Morocco in hong kisui leuleu in ah Morocco in a lelh lian takte London gamah buaina lianpi piang in ah lampi a mite pai nate susia, police ten pan cih taka pang, tua dan buaina lianpi piang hi. In Spain te zong in tuzan pen nasia tak pawi mah bawl, ahi zong semi final om lai manin ah pawi bawl pen kidawm lai uh. In Belgium bel ahih leh amau hih nitum gamte hoh ci ding hiam, tawmkhat a lungsim uh zong a picing zaw veve hi. Egypt te khawng hi a, Morocco te le hi, ci mai leng Muslim lampiante khawng lel le na susia tua dan buaina piangsak cih khawng zong om thei zaw deuh in, tui lang khasia hong kisui lai dingte pen bawlung ah a lungsim picing mahmah, hih South America lamte le Europe lamte ahih manin tu lang khasia bel lampi tungah buaina ahi zongin lelh mana, mi tawh kivuakna ahi zongin, na suksiatna ahi zongin tua zahpi om nawn lo ding hi. Ci-in ah tuni zingsang ticket price a vai khawng ahi zongin ah, Belgium te hong thanem na kiau ci ahi zongin ah FIFA tawh kisai feedback pawlkhat a gen hi hang. Lungdam ei guai, zan cianga nai 3 le langa ding bel Norway le England hi in cin, Harry Kane le Haaland i kidemna lianpi hong suak in cin, ethuai mahmah ding hi ci-in ah tua ciang gen ni ei, lungdam ei leh.